came up with another name, which is guys, ako kazina ni keza, Really? ni keza. Uku nuvuze ngo Ni keza, keza, ni ni keza. Okay, twazanye izina ryitwa Living as Keza and Esther, guys. uno munsi dufite challenge ni okay imeze gutya playinga cyangwa ndashoma indirimbo muri telefone. Okay. Esther yambara ame écouter. Ama earphones banjirisha. Namara kuyambara nshiremo indirimbo nshaka ko turirimbira. Ndebe nimba zayo magambo cyangwa icyo bita lyrics. Kira reka nkwambike reka keya nyitange neza. Ke yuri gutanga. Nacho konda na las kanga bose wase hepacho na cha tira na ngwata na dia se no esa kubose na wa ku se male dang king ka mo ne wa ba india ka mo dang ku da no da ja ne you're so beautiful. Hey there, it's Keza and Esther. My name is Esther. Turagarutse tena mbere yanyu n'ibyishimo turabakunda twarebye muri comments aki guys you love us. Hari none abatwandikiye ngo aba bakobwa ni beza, these are beautiful girls. Mwingine ati sasa ne white. I love you guys, thanks for the comments. So guys, like anachire my beautiful sister anaitwa Do yagize amasoni kubera ukuntu mwamuteretse muri comments Do Zizi ngoja ngojeni. Yo Ngoja tena waseni. sawa reka tubisubiremo guys. My beautiful sister Queen K. Ariko reka nimbirangize reka birangize. Muraho neza abadukurikiye mwese turabakunda. My name is Keza. Okay. Yes. Turabashimira kubwo comments zanyu. You guys are such beautiful souls, turabakunda. And keep keep it up, natwe to keeping up. Mbese bizaba très bien. Okay, so muri make twari dufite na aka disclaimer dufite cyangwa itangazo. Twarebye chaîne yacu Shane TV, twese twari tuyizi nka Shane TV. Turareba turavuga ngo twakoze research first of all sana tubona ko cyane tubona ko Shane TV ari nyinshi, amasheni yitwa Shane TV ni menshi kandi nago dushaka gusa nk'abandi of course, so tukaamua kufanya kitu unique and we hope that you people mtacoperate na mtaipenda pia. So we came up with another name which is guys ako kazina ni Keza, ni Keza. Uku nuvuze ngo Keza, ni Keza. Okay, twazanye izina ryitwa Living as Keza and Esther, guys. Twashatse kubanga twebwe like nimugende kutushakisha mwadukunze numvisha abandi bakomentinga neza ngo turi beza cyane maze badushake ngo Shine ubona andi mashene araje ibyo ngibyo bizaba ari so tuliona tuchange iyo kitu ndio none tuzaze tubazana ibintu bishimishije biri unique sibyo. Ariko guys uyu munsi ni ikirori ni museke cyokoze muze kumera nk'abasirikare ngo yes sir nakuseka nk'umukameraman wacanga kudamezemo Okay, so byari ibyo we hope that umesikia ni living as Keza and Esther. Living as yes n'amazina yacu rero muratuzi we ni Esther nanjye nitwa Keza. Okay, so uno munsi twabazaniye another banger. Iyo bango kuno yivuga irimo irahahamura nago bihamura please. Mutwumve neza. By that guys, I have one confession. Narwaye munsengere ibicurane biratwishe. Twese durwaye ibicurane. Ibaze Keza yarwaye Esther na yararwara. Mudusengere mudusengere tuze gukira. Bako niturwara namwe muratwara. Muraza ndabyishimo. Babesha. Mudusengere twese niturware mu bure content ibintu nk'ibyo. Ariko okay, so
uno munsi dufite challenge ni okay imeze gutya ndaplayinga cyangwa ndashoma indirimbo muri telefone. Okay. Esther yambara ama écouteurs. Ama earphones. Banjirisa. Namara kuyambara nshiremo indirimbo nshaka ko turirimbira. Ndebe nimba zayo magambo cyangwa icyo bita lyrics. Sibyo? So reka ndebe karirimbo keza kadakanga hariya uvuga ngo gukangana nagari kukangana katakakaye nagari keza nyine mwese murakazi ariko usibye uyu wacu hano. Anyway reka gashiremo. Yes, nima mumvishe musibye uyu wacu hano ubugome gusa bagiye kunkorera. Oya da nta bugome ntabwo pe. Aho aya itara. Yes. Subwo niyo nayuzi koko. Akaratangira. Iraha tamorese na chokondo mukunda na lasanga bose wase hepacho na chata tira na ngwata na se ano esa kubose na wa kuse male na kinga mo ne wa bainde ka mu na kuza no da jane you're so beautiful. All day with you. You're so beautiful. Sayan mo da. Sayan mo da. Pasangan mo. Ya hoya. Sayan mo da. Mucho mo da ka. Hoya nama. Moniki. Akira yitangize nguririmbire. Mwere kuko bayiririmba. Guys, yabaye ikintu umuntu utazi indirimbo we ubwo se ibaze fa gutangiza. Sawa. Ijwi ryanjye please. Bifite ukunari mu kugakanda ako kajwi yo umva nubwo ubizi iby'urukundo ngukunda reka mbikwibutse baju atutazabyibagirwa mu magana yose yabeza bose nawakuza imbere. Really? Nyampinga urabahiga. Nakuvaho nkajya he. You're so beautiful. I wanna grow old with you. Oya guys, uyu nguyu urabizi pe urabizi. Jewe ahubwo ngaho nshyiramo iyo banga yawe nawe numve. Banga yanjye utazi? Nazi. Utazi. Hagati aho you people mutubwire icyo mushaka. By the way, we want to connect with you. Tuzajya dukora ibintu namwe mwifuza. So muneza comment kwa iyi video pia icyo mwaba mushaka ko tuzabakorera next time kugira ngo ari cyo tuzaheraho ku buryo nyine tusavinga ibintu namwe mwifuza yaba ari ama pranks cyangwa ama challenges ibintu nk'ibyo. Mbese suggestions zanyu turazishaka ku bwinshi cyane. Fasha ndebe na ke karirimo naguha kateye ubwoba nzi utazi sibyo? Shiramo sha. Siyo guys. Chira reka nkwambike reka ke yanyitange neza. Ke yuri gutanga. Molo mind me crazy. Yes. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to hold, just somebody to hold. It's easy to say. Guys, iryo shini ryo rifite kuririmba. I miss again and I've been waiting when I end up pain and now the day bleeds into nightfall and you're not here to get me through it all. I let my guard down and then you pull the rug. I was getting kinda used to being someone you love.
No, the man is having now regretting. I know me someone and the woman me how to implode. Ay! I need somebody to know, somebody to hear, somebody too. don't know how it feels. It's easy to say, but it's never yeah. the same. Oh yeah, guys. At least unatubwira najua aho parts zingine. Yeah. Akira nawe wambare rero utubwire uko iririmbwa. Yes. Kandi ndayizi ntabwo ari butubeshye. Ambara shambara. Guys, uko na guys, actually guys reka mbibiri banga nje nkuze kumviriza worship song. Nanga ari ibintu bya secure. Yo barafashe. Ambara shaho turirimbire ndirimbo. About the same, and then it's sometimes I love it when you say Kuram. Nawe nayaziyemwe. Oye, iryo jwi rirakomeye mani. Rirakomeye nshyiramo indirimbo nawe utazi se. Akira. Sawa sha. Kaducenjinge tujye kuri some gospel. Oya, mbere yo kujya kuri gospel shiraho gengeton imwereke. Muzigenda. Gengeton. Kandi gengeton imeze neza. Gengeton cyangwa abanton. Simbizi. Ariko ndashaka kugerageza. Sawa. Ugerageze iyo nzi of course, sibyo? Sawa. Guys, nashaka ngerageze ndebe koko gengeton izingiza abantu basigaye birya. Yo. Ni abagabo sikia. Yose n'abagore ni abanton. Bantu bayina damu kamera kumene wala bwana wadamu yang mata saib tamu na what's mata saib na wala ko haita wala wala dais madam na kudai na madunga benz na makana mamwali na madam saiti ama what's mata saib mana ko hai so ana sama dais sama udayinga masima renga na mamsambagan super na pinka Yes, I want them sita. Guys, sinzi kubiririmba. Yes, cameraman, ndata sinzi kubiririmba. Sawa, ririmba tu. Madam nakudai, umedunga mini, unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, nama niko haiji, walai zibe nice. Madam nakudai, umedunga mini, unapenda mangwai. Sawa, guys, aransinze. No mukino. Ngaho nawe shiraho rero nanjye ndirimbe. Iyo si yari yanje harya. Yari yanje. Oya. Nje ndashiraho worship. Oya ntabwo ari worship zose ariko nawe upfa kunyuzamo ako. Ngushiriremo ya gengeton nawe wiririmbe. Ngiyo. Kuyisubijemo. Nanse birasa. Ni remix. Hari izo usanga ari remix. Shaka iyindi none sura Sawa ngiyo. No, iyo urayizi ushiramo indirimbo uri bunkosore. Yes, guys, nje izi ndirimbo zo gukosora na simbizi pe kwako ibazi. Murayimara gesinze ndamenye ute nimba nari wrong. Ngaho shiramo basi yo worship basi. Uri team worship nanjye ndi team ingine. Twende. By the way, soon kuna dance classes. Namfunza kudance. Yes, guys, sinzi kubyina ariko niyo kanyagawe ibintu uri mukuzana stars. Namfunza kudance. No, it's tunaingia 2025 aje na uje kudance. Guys, ibyo kubyina. Whole Gen Z, imagine. Aho yanje sindi muri ba Gen Z, ni muri ba bandi ba kera. Movies. Sorry, guys. You're taking too long. Yeah. Wow.
kari mu kwipanga haijaanza bado. Lions. Ririmba. Waihutishije. We mifupa. We miure. Guys, nugukorora. Yes. Hey, akanitazama. Ni uwe hai. Hoya. Akanitazama. Oya, uziko na n'ikintu ndi mukumva habe n'ijambo. Akanitazama, amutazama. Wa. Deri jenduweho. Chende. Hadi hajui guys. Feel mama na. Tamamu ya kutezi. Chende. Noeli bwangu. Ko. Nawe murabibona. Nani yonyirwa bya sigma. Shabayishize mu Kiswahili. Abu bwa namabwira ma. Twazamu yake mpenzi. Weni wangu mwina wako. Ayo niyo wavuze. Ni mimi nayasema basi. Weni wangu mni wako. Ayo nimeyasema. Guys, as you can see. Ona mana ma. I don't. Guys, ona hano mfite kwitetera nago narizi version y'igiswahire nyizi mu Kinyarwanda. Nose kuki wayinshiremo oya nje ndabyo narizi nabonye hano izengo mu Kinyarwanda. Sawa reka ngirira imbabazi nyishire mu Kinyarwanda. Nambabazi guys, twatangiye tuvuga ko nambabazi nimba tutabivuze. Nambabazi. Kamera ngiriye imbabazi. Kameraman reka atubwire. Bayingirire. Nambabazi nazi. Nambabazi. Eka wimbo yenye unajua na pia mimi najua. Aka kantu karamubitse. Fupa. Ngoja mimi ndo nafaa kukuwekea. Hata uniambi. Mnamuona? Aya nimeshachisha imbabazi mande zose guys. Nanuka wewe. Nimekuona sana. Sawa. Nimekuona sana wewe. Katuvi byashiramo nawe zazi. Ariko sha nanjye ndashiramo izikirimo nago nari nzi ukiri mu Giswahili barayihinduye version. Sawa. Kamedi kamwe. Ewe mifupa. Daniko ya mbere. Nsa numnaja. Nepoze mbiye. Asika kawe. Kokubura numwanya to. Sio. Sio. Kuko muso. Olondewa. Tiamure fu. Komeza. Ambiye chumunezero. Ase na yamana etsa. Cyane. Sari chifuka tumutima. Tomeye. Machamche ku. Kwiyabajiri ugukunda. Nataka numva nagari nataka numva. Akiragishira ushaka. Ariko uranyibye na guys aranyibye sari kuma worship y'amayizuru kuri. Hoya twavuze ko uri worship. Oya naga twavuze ni ngwa worship nanje urayima. So
reka mbanze ngukosore cyangwa urabizi ko nyizi nkosora nyine we twabonye urabizi byose nyine kosora yitangize cyangwa oya nayanjye wayitangiriye hagati aho ushaka tu iby'umunezero maze biramerekeza okay uri ikifuzo cy'umutima gikomeye amafaranga ariko nta mutima kuva kera urabizi nyine mama yarakwigishije turabizi akiri ushakire worship okay oya ni wowe unyishakira cyageze njye wayigushakiye okay ko aho ngaho wari wanyibye unshakirira y'urukundo kandi tubavuganya ari worship nkubitira mu kafuka sawa sha imora turebe worship turebe nize worship yeah worship okay macradials worship specifically ase guys kwe cyakomeje kubisubiramo ngo worship cyangwa nayazi kandi nawe utaruyuze ubwo se nayoberwa worship nge sawa ambara ibyo wambara aya yes hey turendanga Chineke turendanga church abo mama yeah, okay itatangira to most mind then it takes up so natural and even understand that beyond the world's behind me I scanned impossible strides as a broken man mind wake up with me eyed and I know there were times I support me pleaded and thank you always loving me now I know they were elsewhere probably burdened but I thank you always loving me always ngomeze cyangwa nangire oya komeza nubundi ko ibaze guys iyo ndirimbo irimo iragenda what about this floor too big too small can't I exchange and trying to make up for what way but when I look in the mirror and I like what I see oh I just thank you for always loving me. Yes. And I know I get better, but you wait patient. I wanna thank you. Turabizi the favorite song yawe turabizi. Yeah. I thank God. Reka nanjye ngushakira iyo nzi sasa. Oh yeah. I thank God. Uzukuno nawe mwumvisha ukuntu arima ngari mukuganiriza umuntu. That keep going. Iyo ndo motivation for you people. Keep going. They will keep going, guys. We know you're going to keep going. Yeah. Hey. Chap. Hariya wa muririmbyi yitwa Daniel. Namufana. What about this floor? Too big, too small. Can't I exchange? Yitwa Daniel. Sivyo mkameraman. Well, I feel short. Ese. Shiramuzi urimo uravuga
over. si byose niwe ndi mu kwandikamo ni internet irimo iratuhemukira nayo. Aha ngiye yenda shyiramo iriya worship muzi kandi bambinga nayo nzi ririmba haijanza yamaishisha moyo wangu mwana. yes Kama moyo wangu imeniwatiwa roho yangu Imirimbire ni maisha imeisha moyo msifu Bwana. Moyo yangu imeniwa guys this is too much ubu nagaze icyamamare yo Daniel ahari hose uri mu Rwanda uri kuturareba ku muntu utazi indirimbo yawe sasa harimo n'utu dance zana hano turimo njyewe worship zanjye zirabaminga singi zawe zimeze nk'abari mu kuganira reka nkwereke ukuntu sasa iyo ni worship imagine yitangire uretse ntabwo nyitangiza ahubwo ndayendereza nimba uzi indirimbo izi hose. Nashangazwa nimeokolewa na tumaini mema ya milele, moyo usumbuka umesikia, huyu anayeflowers kila mwaminie. Hallelujah, hallelujah, umejulikana kila mahali. Nashangazwa nimeokolewa, natumaini rehema za milele, moyo usumbuka umesikia, hata ukisimamisha nitaendelea kuimba. Hey, hallelujah. Excuse me, unajua wimbo, you know the song as in naguhusha na lyrics, nago wahusha nyina aho ngaho nahushize niho watangiriye. Oya, wayirukanse kwa rehema ya none. Oya tusubiramo ngwereke yuko nibyo sembizi. Akira tuyisubiremo. Bibaze ngo nahushije nje muhusha nje estamusha. Cameraman nje nahushije nje ndahusha. Mbabarira numvetse mbabarira. Kuyanaweza. Oya. Kwetu. Umebarikiwa imba roho yangu pakadaruba yamba. Kubera icyo uri mu kuhagarika indirimbo niwe uri mu gushaka yuko mbyica. Oya nimbuyizi urayizi. Oya kubera icyo uri mu kuyihagarika njye nabigukoreye. Nago nayihagaritse. Forwardings. Imba roho yangu, imba roho yangu, umebarikiwa imba roho yangu, pakadaruba ya maisha moyo. Ni hehe nawushije? Barabizi baraza kubireba namushirire hose. Oya ninje kugushirira. Worship tkenezibe zazindi ziryamisha umuntu agira ngo nje ndagushami yonze nago ngushami yuze. Nyene yuze ariko zibambaringa nyine. Nasa abafani bambona nicengo. You know there is somebody. Yo barabowe kananje ukuntu mbo wese nyine shiramo ikintu kimeze nka praise ukuntu. So guys, ari mu gushakisha iyo ndirimbo, nimba ufite ibintu bikuremereye, ibintu ushaka tukuganirizaho bijanye n'ubuzima busanzwe, ng'umukobwa ng'umuhungu, maybe bijanye na party, kukubwira ingaruka zabyo n'ibitari ingaruka zabyo, muzaze mubitwandikira aho ngaho muri comments, kandi mutwandikire
n'ibintu mukeneye tubakorera. Nimba ushaka nje for example nje ndi umutetsi wimwe uzamwigisha guteka siyavuze ko azanyigisha kuririmba kubyina namwe muzamugire niki uwo munsi mushaka amatekere kugira ngo tumwigishe nawe uko bateka mugabo naziruke kubera ko atazi guteka siyo guys murabona iyo ndirimbo yes Java Ferrako waretse kuhagarika indirimbo ariko ririmba urayizi Java Ferrako Hallelujah iregire maradire sisiteremo hey iregire sabufyo muzego shoshepo Java Fer Java Ferrako Hey, Java Chubeni, Java Chambeni today. Hallelujah. Iregire marahio hisitahemo. No, that's not bambize. Sini praise. Reka ngufashe. Sha nubi boy shari praise. No ndakwirukanya. Je vais te guérir. Alléluia, il guérit nos maladies, il ressuscite le mort. Il est vivant pour toujours, il ne change pas. Dieu va de miracles, Dieu va faire encore. Dieu va t'en toucher. T'en toucher. Alléluia, il guérit nos maladies, il ressuscite le mort. Il est vivant pour toujours, il ne change pas. Et de miracle, Dieu va faire encore. Et il guérit le mal, il ressuscite le mort. Il est vivant pour toujours, il ne change pas. What's the difference, please? You are my witnesses. Can't you give him but what I yari naho nari barayizi sasa ushiramo ngushiraho nasuranchiramo ninje gushira amaso anshiri narindi amase kugosora harya stazi stigezo okay skaryoshe ini lugha gani irayizi nayo nzindirimbo reka rituririmbire Dirimba unangoja nayazi guys. Oh mema. Hey, you're always on time. You can't do no wrong. Oh mema. Hey, Jenny, you live the 99. Always on more one. Oh mema. Hey, you're always on time. You can do no wrong, oh, Mema. Hey, Baba, you live the 99. Always on the 20. Oh, Mema. You're always on time. You can do no wrong, oh, Mema. You live the 99. Always on the one, oh, Mema. Ni vama. You're always on time. Ni vama. Uza hano avugaga. Aho ngaho nago oya uri kurindira ahuzi. Oya nagara ahunzi. Ureba aho ngaho itangirira nago ufite kuririmba. Guys. Oya reka sawa yishiremo itangira nago ndi buyirindirire. Video yabaye ndende sta. Yabaye ndende sawa tuyihorere ka cyane ma yabaye ndende yo ndiri. So guys, it's enough for the day, I think. So tumejaribu ku entertain. I hope you guys have liked whatever we have done. Yeah, something like that. In the comment section, tell us what you want. Mutubwire ibyo mwifuza ko twabagezaho nanone. And yeah, please mubikore kandi turabashimiye kuba mwabanye natwe. Eka harakanu wibagirwe. Guys, don't forget to click
first of all on Papa Plus TV. Niwe muterankunga wacu dufite. Urumva nurangiza ku clicking wituza kuri Esther and Keza, Keza and Esther. Living as Keza and Esther. Simbivuze neza. Yeah, so guys nimwibagiye ku commenting aho ngaho mutubwire. Sha uyu munsi nari indimi ndazirya pe ndazirya. Muze kutubwira kandi ibintu tukoze muri make abantu bakuze kugenda mu banda bambaye za headphones bakagenda barya indimi tugaseka. Uyu munsi sasa muraseka twebwe. Sibyo guys, twabishimiye kuba tubafite. Yeah. So guys, don't forget to click on that button. Namaraso gusa kandi mutubwire ibyo mukeneye. Ciao ciao ciao.